D'une probable exploitation du pétrole au Togo. Les communautés situées au large de la côte togolaise craignent le pire s'il arrive que le Togo décide d'exploiter le pétrole sous son sol. En consultation sur la question avec l'ONG Les Amis de la Terre, les communautés des villages de Douavikopé, de Baguida Plage et de Betchogbe qui subissent déjà le coût de l'érosion côtière expriment leur inquiétude. Ne bola de klɛnzia eya la gba nyina na mi ŋutɔtɔ woe parce que fi ke mi le présentement fia míabe nɔƒe mele o míabe fɔ fiaɖuƒewo tsaƒu me gbadzadzi mi va tsi donc nyanyawo ne be woku klɛnzia ele eya wowu mi keke complètement parce que klɛnzia gblẽa nu sugbɔ. Ne nyɔnuwo be dɔ ke mi wɔna ne wova tɔ klɛnzi kukua mi magbate ŋu kpɔ mɔ le míaƒe dɔwɔɖuiwo ŋuti o elabe míaƒe dɔ aƒua ne wole ɖe klɛnzia aƒua mate ŋu ɖe lãvi to na mi o lãviwo aƒu nu ya gblẽ na aƒua ewuna lãviwo le ƒua me na mi ne wole ɖua dɔ wɔm fifia mi magbate ŋu kpɔ nu ɖe kpekpe le fi o mi le ɖua ya sugbɔ woagava tɔ klɛnzi be nya dzia mi magbate ŋu wɔ míaƒe dɔ ke míawɔ aɖu dɔwɔɖuiwo míaɖu akpɔ míaƒe viwo dzi akpɔ suku be nyagblɔ ɖeviwo mi mate ŋu wɔe o ɖe. Really, exploitation of oil in our land will spoil the whole coastal population because the sea will be polluted. So we don't want at all that exploitation of oil in our Togo land here. Ici, dans le village de Betchogbe, selon les informations recueillies et les témoignages, des réunions ont été menées avec la population pour une éventuelle exploitation. Dans cet entretien, l'un des participants nous donne plus de détails. Nu yiwo teƒe mekpɔ kpakple nu yiwo mesea medzi be maƒo nuƒo vi ɖe ku ɖe ŋuti ne mi. Eva va me bena gbe ɖeka gbe woyɔ mi na bɔbɔ gã ɖe le UNICO ƒe ma be kpam ku ɖe leke woke ɖe pétrole ŋuti le míaƒe aƒua me ɖo leke woke ɖe ŋuti. Gbagbe ma gbea wokpe ehasoso yi ke awɔ dɔ ku ɖe pétrole ƒe ɖeɖe ŋutia wokpee va. Vɔ wova ɖe schéma wo fia mi le woabe ataflɔ ŋuti. Mi kpɔe bena wosɔ bateau gã ɖe ye nu ɖe kpekpe le bateau me. Machine ɖe kpe le bateau me leke wodza soustraire nu ya ɖoa essence ya ɖoa woɖe wowɔ nu ɖe kpekpe le bateau me da ɖi. Ye bateau ma wogblɔ be ne wo place nema wodza sɔ bateau boa ƒo xlãe ye ya mettre sécurisation ne nene ƒe teƒea. Vɔa nu mɔ be efia mi le kpe vɔ. Vɔa le nua ƒe ɖe nyawo ƒe gbɔgblɔ me sugbɔ va yi leke wo emɔa la wɔ dɔ ɖo kutɔwo ko gblɔ ne mi. Vɔa nu yiwo wòagblẽa womegblɔ ɖeke ne mi o. Ye le bɔbɔa ƒe nua mebia question ɖewo abe míekpɔ nu ɖo teƒe le du vovovowo me ku ɖe pétrole ƒe ɖeɖe ŋuti. Mbia bena ɖe viɖe ka be dza hem vɛ ne mi o ne woabe pétrole ƒe ɖeɖea ŋutia ne emɔa agblẽa míawo ŋuti be dza gblẽ ma le míawoe le kotea míawoe sɔ mɔa gbɔ zi ɖeka la gblẽm le mía ŋuti. Vɔa nenye bena eva ne ŋgbegblẽ va ke eya nye míaƒe viɖe ne wova le ku wo be essence viɖe míaƒe viɖe míaƒe intérêt gome ka míawo mi dza kpɔ le eme abe ame yiwo sɔ mɔa gbɔ ne yeko gblɔ bena o yewo se nya be yewoava wɔ dɔ so ŋuti. Kaka na gbea abe ƒe ame wuievewo enea womeva gblɔ nya ɖeke vɔ. Vɔa ame yiwo mi le kpɔ gbea le mía gbɔa mi mate ƒo nuƒo so sugbɔ ŋuti o. Ta vɔ aleke mi va fia ɖoa míakɔ emɔa le gblẽm sugbɔ fia ne wonye be woaɖe essence a tutugbã edɔléle vana. Aʋa dzɔna le du me. Nu yiwo nye kesinɔnu nɔna amewo si le dua me abe amewo sɔ ma gbɔ amewo keke dome gblẽna abe anyigba ene. Nu geɖewo dzɔna. Mi le kpɔm geɖewo gbea le teƒe vovovowo ku ɖe pétrole ƒe ɖeɖe ŋuti. Ta nu ɖe mía Togotɔwo ame Togo melolo. Zaza míabe kota mekeke o melolo. Ne woɖe essence le mía gbɔa ela gblẽ nu sugbɔ le mía ŋuti. Aɖe essence ya mi medzi o. Mi medzi ŋutɔ kura be woaɖe essence le mía gbɔ. Ne ŋutia tutugbã míawoe ya nye victime. Míawoe nye ame gbãtɔwo ye dza ramasser pot cassé ta míawo mi medzi be woaɖe essence o. Togbɔ be ga be nu be nyi ta mi medzi o. Vivant principalement de la pêche, pour la majorité des femmes transformatrices de poissons, une exploitation de pétrole au Togo aurait un grave impact sur leur activité de génératrice de revenus. Mi nyi nyɔnuwoa, wo ŋutɔ nya be nyɔnuwoe kpe drɔ agbã kpata fi. Agbã gbogbotɔwo le mía dzi. Donc ne mi na anyi kpo de asi atamea, manyo ye wɔ be míawoa lãvidɔa ye kpo mi wɔna. Ne mi le wɔna lãvidɔ ŋutɔ kpɔ fia be ezodɔe. Ne wova le ku nu ya essence le do me fia, Mi la ɖo problème sugbɔ le fi. Donc ŋdzɔ dzi ne míawo ya be woava ku pétrole le fi o. Eɖoa efi ya ye koe nye míawo tsã míabe dɔwɔɖuƒe. Déjà sigbe leke miatɔ mi le kpɔ ɖevi ko le wɔ dɔ ku mía mi xɔna ɖeviwo sigbe ame 3 ame 5 sɔ kpe ɖo míabe viwo ŋuti ye ŋkeke yawo me vevia mi kpɔ be edɔ ɖe mu le kaka leke o ye nusuawo tsã le wɔa ntakpete lo donc ɖevi gbogbowo va gbã mía nyɔnuwo dzi be le donc nenye be wova tɔ klẽzi kukua problème ke mi la ɖo enye be ɖeviwo be sukulu be nyawoa edza ɖe fu na mi gbogbo ɖe mi ma gba te ŋu kpɔ mɔ ya gba kpe ɖo míabe viwo ŋuti o agba supporter míabe famille o eɖe fu na mi. Même cri d'alarme chez le syndicat national des pêcheurs du Togo, qui appelle à une synergie d'action afin de faire entendre leur voix. Non, on interpelle en même temps celui-là qui veut le faire. On interpelle celui qui a intention d'explorer le pétrole au Togo. C'est lui qu'on interpelle. Nous disons non, nous continuons par dire non et nous dirons toujours non. Pour lutter contre les énergies fossiles, des efforts se font pour promouvoir les énergies propres et renouvelables. Les acteurs de la société civile et le gouvernement mènent des actions auprès des communautés. Nous revenons sur les questions d'énergie renouvelable et nos actions sont menées beaucoup plus dans la sensibilisation et comme le projet Africa VUCA ou Decolonize que nous avons mené pour sensibiliser les populations sur les énergies fossiles au Togo. Les entreprises qui interviennent dans l'énergie renouvelable au Togo, à ma connaissance, il y a l'AT2R, l'agence togolaise d'électrification rurale au Togo. Et nous avons aussi Kia Energy, Solvent Energy. Il y a aussi l'ONG JVE qui met à la disposition de la population des lampes solaires au Togo. Donc, par contre, les entreprises qui interviennent dans les énergies fossiles, je citerai les stations pétrolières, Total, T-Oil, Cap. Le cadre togolais fixe des conditions avant la mise en œuvre de n'importe quel projet sur le territoire togolais. Donc, dans ces conditions, il y a aussi la consultation de ces communautés pour voir s'ils sont vraiment disponibles à accueillir les projets. Et pour notre part, nous avons été associés à des réunions d'information. Nous avons participé à des réunions d'information dans le cadre de l'élaboration du projet CISO. Concernant les énergies fossiles, il n'y a pas vraiment de projet en tant que tel, puisque la majorité des énergies fossiles distribuées au Togo sont importées. Donc, dans ce domaine, il y a plus des entreprises de stockage et d'entreposage et de distribution. Mais concernant les énergies renouvelables, il y a plusieurs projets qui ont été mis en œuvre, spécialement dans le cadre de la stratégie d'électrification du Togo. Donc, on peut citer entre autres le projet CISO qui a été lancé en 2017 et qui a pour objectif d'électrifier 2 millions de Togolais à l'horizon 2022. Il y a également le projet Kekeli Efficient Power qui est en cours de mise en œuvre. La centrale est en cours de construction. Nous, à l'ONG JVE, nous menons le projet PACET, programme d'accès des communautés à l'énergie durable, qui a pour objectif de fournir à toutes les populations une énergie propre. Pour exploiter le pétrole, les pays africains seuls n'ont pas la capacité financière et l'expertise technique requise. Beaucoup comptent sur les multinationales pour obtenir des investissements. Ces dernières doivent à leur tour obtenir une couverture d'assurance et des garanties près des agences de crédit d'exportation ACE. Selon certains observateurs, les investisseurs dans l'exploitation du pétrole et du gaz en Afrique sous la direction des pays du Nord entravent les efforts du continent à accéder à une énergie propre et durable. Un appel est donc lancé par les observateurs et les ONG afin que des normes sociales et environnementales puissent régir les investissements des ACE. Mm.